si Ateng yang ngomong. Pasti. Baik. Asli orang mau buat nyopatin itu. Ting ngelopor pun. Bener mang ya sama mang. Wiraku. Tapi pulang ke nggak bisa dipakai beda. Lembung aku makin lain. Ting ngelopor pun. Lagi. Banyak. Oh, ini bungrang. Pinter lo ya. Kurang pele yo. Kamu sini tutup. Mau kanyang perintah. Apa kau?
Tunggu lo bang. aja. Asal dijual, bagus. Iya ya, motor popik. Nah iya ya. Motor. Aku apa?